Ini harus
Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal
بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum. Al-Fatihah. Rahmatullah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Wahai tubuh, ingat kemati. Allah tetri tubuh bernyawa. Mehan-mehan kehendawa. Abih rugo hudib lan dunya. Tubuh hati mamah sabi. Berzikir la ilaha illallah. Tubuh hati mamah sabi. Berzikir la ilaha illallah. Tubuh hati mamah sabi. Berzikir la ilaha illallah. Dari hudib sampai mati. Beda biti lam kalimah la ilaha illallah. La
Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Ila hadratil Nabi شيء لله لنا ولهم الفاتحة ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي. أعطني محبتك ومعرفتك. إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي. أعطني محبتك ومعرفتك. إلهي أنت مقصودي أعطني محبتك ومعرفتك. أستغفر الله العظيم. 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 العظيم. أستغفر الله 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 العظيم. العظيم. أستغفر الله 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 العظيم.
La
Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi Rasulullah, syafa'ana bi rahmatik wa akramah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakal syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa dhunuba walidina warhamhuma kama rabbayana shighara wa li jaddina wa li jaddatina wa li ustazina wa li asatidatina wa li masyayikhina wa lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma khtim ajalana ya Allah bi husnil khatimah wa la takhtim alaina ya Allah bi su'il khatimah. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Ya Ghafur ya Ghafur ighfir li dhunubi ya Rahim ya Rahim irhamni ya Allah ya Allah ya Allah irhamnil muslimin ya Allah ya Allah unsuril mu'minin ya Allah ya Allah ahlikil zalimin. Sallallahu rabbuna sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha wa rahmatullah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
saksi
wabarakatuh. Ibu, bapak, abang-abang, kakak-kakak, serta para seluruh ulama sekalian. Sebesar berbahagia ibadah dan zikir dan selalu dan berdoa kepada Allah walaupun rame ramai wujud, tapi insyaallah berkah karena benda-benda wujudnya ke rahmat dan keberkahan Allah pahala. Moga-moga kehadiran kita nyoba pada beliau benar-benar diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala, serta dengan berkat zikir Allah selalu mengaruniakan rahmat dan ampunannya kepada kita semuanya, serta dengan berkat selawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, syafaat kepada baginda kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selalu